lei le tua tai miuma mo na Pulega faftai ile simotoina le foi la tai mere sulla fenega mai Alitone da ministero da perfone ma tutto ma fare nada sulla fenega ya wasabi non mi no ma confia non ne Pulega foi quando se fa un moltato Pulega se foi il tato lo fa io me lo to il maftana Tupulaga Talavou ia a mataria il tato sabringa le letta usala o sa fo do afe musu leon ma lo faftai o te fa malu watu ile tato Pulega ia ese lavoro tu si le fai lo fa lo si aule ne yasu Sao savali lava le tista waso al tato e kalisia wao. Ewa o mo se o poi fa ma faina e failo fa ma lo siamo al tato Pulega ia mi se foi baftanga Tupulaga Talavou. Tono lo to waso foi nei. No mo wale ma le tusi e no alia yoni ma fenga fo Tapos kumatasi mas foi o faço fitos e fanata mais de mas futuro para formar se o foi tawina o fa poto lea o fono la o stalo sidi mas o forsai o lato fa piane se ase tato me fai awa o faia fai longa Italia le tanata a fai e whapene o la tātou tu ai pēr o ia. Italia o ia e tangata o malawa. I o mai fo tangata Roma. Wa wha o matia lea o la tātou nei mea a toa ma le tātou nu. A le tasi o lātou, tai awha, o le Ostauranga Siri i dea lawa tausanga. O fai atu o ia i a te lātou. Tō te nei loa lawa se mea i tasi. Tō te nei mawhawhawho. E o ngā i a te tātou o na oti o tangata e tō tasi mo sui o le nu. Ina ia le whano le nu umalawa. E le fua mai a te ia o na fai atu o le mea. A ona o ia o le Ostauranga Siri. I lea lava tausanga. Ina ia mawalo ai o le amaliu Yesu i ele. O le autua le tusi whaitawaso le whakaasa o le nei asu sa whapea no whaitawina. O le sa tauro o le amaia le rotu ngatasi. For may the cross will bring unity. O sa taro le na se fai longo le tinga man maliu. E le fai longo le alofa le fa moi moi ma le lotu matas. O wa le no langi e va ai sa taro se me ma i la to. O le tua e vai ai o le whaaratanga o le manu malo i na tusi sa o whaitawina e vangilia Ioane ta pusfutasi no whai upu fasu fitu li msutolu whai mai sa poto le au whaitaranga sili ma le au whaisaio e talo ina le mea e whai a Yesu Sata mfai au taitai utaia. I whasawina lo lato malo ma lo lato taitainga. Aor fina ngalo le atua sa siri atu nei lo lato fufua. Na ni liwa le atua le mea sa manatu tangata leanga. E avea maala
o le whaarutanga ma le lotu matasi. The cross is not just a symbol of pain and death. It is a symbol of love, hope, and unity. The world may see the cross as weakness, but God sees it as power and victory. In John chapter 11, verses 47 to 53, it says, the Jewish leaders and Pharisees, they gathered to decide what to do with Jesus. The leaders tried to protect their power, their position, their leadership, their nation. But God's purpose was greater than their plans. What people meant for evil, God used it for salvation and unity. Na mafua le fevava ina le fefe. Fear created division. Ina le fua yupu sa fe fefe na utaitai utaya ina malo Roma. Fefe ne le iloa lo lato malo si mo le lato mamalo. Fefe ne falanga ina lo lato malo. Fefe ne suia lo lato langa masani. O le fefe masani lava na vai ina i tanata. O le fefe mawhai o na whapongsai le mawhawhau ma whatupu ai whai unga se. A waa pule le fefe i lolo. I whai ngō whio na vai ina i tanata. I vai ina ai ainga. E kāle sia Tupulaga Talavou. No mapu. O le fefe i whausia ai pui o tuaoi. The leaders were afraid of losing power, influence, status, and control. Fear clouds judgment and leads to wrong decisions. When fear rules the heart, that's when the division follows. Fear often divides people. It divides families, churches, youth, community, and even nations. Fear builds walls and barriers. A tato wola I fefe, tato te whausia I pui. A tato wola I ake riso, tato te whausia I alalapa. Because when we live in fear, we build walls. But when we live in Christ, we build bridges. The cross was born out of love. If I make a yafa, the city papa maniula tangata to tasi moinu. I will love sare mamalama huia. Asa fa ngai le tua na upo e baro yai dengan wenga Yesu. Sare maniu o le tasinu. Ai mo tangata uma. Lanu ese, ngana ese, mai tato. O le sa taro o le atu sili leo le alofa o le tua. E leo se alofa e vai. Leo le alofa e fo ina tuairo na ola mo tato. Can't say it is better than one man dies for the people. He didn't realize he was prophesying God's plan. Jesus would die not just for one nation, but for our people. Jesus would not die just for one nation, but for our people, different races, cultures, and languages, all of us. The cross is the greatest picture of God's love. It is not weak love. It is sacrificial love. O sa tau e whata si ai tangata ese. Tupulaga ese. Anga nunga ese. Lotu ese. O
Leo Sato, if I put to in tato. The cross gather us together. The cross bring us together. For my day, for when you must food one, to see how for towing. It ain't not a moreno. Aina ia fa put ina fa tasi fa now le tua o fa ata pepeina. O Yesu ele fa so ina ni pui. Inate tale peina pui. Inate fa potoina tato. Nate le va aile se senga. E va vai se ai tato. E nate va aile lofa. E fa tasi ai tato. Ilalo sa taro. Ele tole wa. E wa vea o tato. Ele tota va. Ai ngā lulu e whatas. Ele to ita. Ai whamangaro. Verses 52 say Jesus would bring together the children of God who are scattered. Jesus doesn't build walls. He tears them down. He doesn't focus on differences that divide, but on love that unites. He brings us together. Because at the cross, it's no longer me. It becomes us. No longer competition, but cooperation. No longer hatred, but forgiveness. Tupulaga Talavou Pulega, Texas. O le laulangi e whai mai e tau wā, ita, tu ese, i e sili atu nei o leisi. Ai o sa tauro e whai mai alofa, wha mangalo loto ngatasi, i e au auna ma le loto wha maulalo. A wā auto pipi sa tauro e te lolo tahua I rumo le tua. E te lolo fasino manga o oe le whanau o le tua. E te lolo wala anga e avea ma mara malama ma sima o le larolangi. A wale whaatanga ina le larolangi e whamatala I lo tāua. Aua. E tuku sa tauro. Nā te whamatala ina lo tāua. Youth and young people, Pulega, Texas. The world says compete, hate, divide, be first, be better than others. But the cross says love, forgive, unite, serve, and be humble. There's a historical phrase saying, united we stand, divided we fall. It is emphasizing that unity and collaboration provide strength, while division leads to weakness and failure. When you hold on to the cross, you know your work in God's eyes. You know your identity as a child of God. You know your calling to be light and salt in this world. Do not let the world define your value. Let the cross define your value. O sa tauele ngata na o maia le whaarutanga, na o maia le lotu ngatasi. O le mea na amata le fefe ma le tau Pulega. O whaawina I alofa ma le whaarutanga. O le mea na whaamoe e wawai ai, na vea ma mea e whatasia. E tato tu ese le fefe, le ita, ma le vavai. Ai a tātou tu whatasi lalo le satauro Yesu Christo. O a tātou tu I lalo le satauro
Tasi lo tatu ali, tasi lo tatu whaola, tasi lo tatu aingo. The cross did not only bring salvation, it brought unity. What began in fear and conspiracy ended in love and redemption. What was meant to divide became the very things that unite. Let us lay down fear, anger, and division. Stand together at the foot of the cross of Jesus Christ. Because at the cross we have one Lord, one Savior, and one family in God. For God so loved the world, He gave His only Son, that whoever believes in Him should not perish but have eternal life. Awal fa pelavana lo fa mai le tua le lang. Wa ia mai ai no natali e totasi na ile fano se tasi fa tu tua ya te. Ai e maua le ola fa. Ole no fo le tua. O fa vai le o fa ta. Ole tali e totasi. O me no fo sili le o Yesu. Fatutua o le ki lea ina ia le whanu. O le ola e whawawau. O le tanu uma lea o le fatutua. Whai mai rau tua le tusi whaitau aso. A le kare si au au o le sa tauro na au mai ai le lotu matas. The cross will bring unity. Tasi le lotu, tasi le fatu. Ia maua le tātou Pulega le loto matasi. E ilo pese e whiwha o mai le tātou e whamarisi apu o le tātou Pulega. A e tara iane I lo uso o lo tuanga wale po le tamatau. Se fa mole fai e o te alofa ia te oi. Ai e gai foringa do mata fai e o te alofa ia te oi. I love you.
whatasia I mātou lo whanau. Aftaino lo whawhalia I mātou e ala le miliu mātou tū o lo walo supervision. Lo whare tua mai a vesea, lo to ita marifefe I mātou, ai e whaatumuina I mātou, le loto alofa, ma le loto matasi le supervision. Talo lo fio ya vea mātou ma o mau o le loto matasi tono o mātou ainga nuku ai maise e lau e talisi.